Gelî embazan, ez şima rê yew estanik vana. Ena estanik sankî yew hedîs ra ame giroyiştiş. Ena estanik rehmetlîya maya ma wexto ke ma wirdêk bî ma rê vatênê. Maya mi vatê kî, vatê hîrê hebî carmêdî rocê vatê şûnî yabana gêrenî, vanê ma ana tikî bigêrî, wesar û manê ma çî bigêrî, wa tikî durumê ma baş bo. Vanî şonî yabana gêrenî, varan vareno, zîpik varena, çî vareno û enî mecbur benî şonî dekonî manê yew mixara. Vanî wexto ke şî dekotî manê mixara, vano varan vara û awk hamey, vano kerra cor, vano terh ra kewt, şî fekê mixara, vano padîya. Vano fekê mixara padîya û vano heme hîrê carmêdî zerre di asê bî. Vanî enî heme hîrna yewnena hewnay, van enî mêrdimî wendê bî, van îş zananê, rehma Homay ra gurê zananê. Vano în yewnena va, va gelê embazan, eger ma qay Allay rê yew gure kerdo se, ma vacî wa ena kerra fekê mixara ra şêro, ma ewta ra bixelisî. Vano a yewî va kî verê ez vana. Vano vac. Çunkî vano ez feqîr bîya, şiwane bîya. Vano ez şiwane bîya, yabana gêraynê, heywana hewnaynê, mi berdê heywan çirênaynê, vano û ez şand hameynê ke betlîya bîya, vano ma û pî mi 80 90 serre bî. Vano zerrê yataxa xo de qelbeye bî, vano îlk ola, vano verê ez şînê în hewnaynê. Mi şit girênaynê, mi daynê jîn, mi binê jîn temîz kerdê, vano mi în werdê, mi pîzê jîn mirdî kerdê, vano ez hema şînê manê gedanê xo mi no werdênê. Vano ya Rebbî, vano ez ezabê to ra tersaynê, mi rehma to ra hes kerdê, vano ez semedê ay wa şînê ma û pî xo ewnenê, mi îna hes kerdê. Vano ya Rebbî ti bi cel û celalîya xo kenî, vano eno gure mi semedê to kerdê, vano ez ezabê to ra tersaynê. Vano madem kî mi semedê to kerd, vano ena kerra fekê ena mixara ra hewan, vano ma bixelisî. Vano kerra, vano tikî kî fekê mixara ra vecîyay. Goreba di vîncoy vecîyay, vano feqet niştî vecî. Vano ay ortî ra va, vano ti vac. Vano ay ortî zî va kî, va ya Rebbî, ez zî ezabê to ra zaf tersaynê, ez zengîn bîya, pesê mi zaf bi. Vano rocê ez şîya kî, vano yew merdim, vano feqîr û gêra, vano hamo şiwane, vano da berê mi ro hame. Vano va xeyr û ti se kenî? Va wila ez xo rê rijberê gêrena. Eger rijberê to het est, ez kena. Vano mi ay merdim girot yew ser hetê mi di xeftîya, vano rijberê ke, vano zemanê jê qedîya, va ez êdî şona, peranê mi bide ez şona. Ey vano va wila ti şonî perê mi di çin î. Ha, şo çand aşme pey bî ez peranê to dana. Vano ay merdim şi û vano name, goreba 40 ser vano filan name. Ey vano wexto ay merdim şi, vano mi perê jê hazir kerdî name, vano ez warişta mi çî ke. Mi ay peranê jê rê di hey bizî girotî. Vano wexto mi ay di hey bizî girotî, o vano mi dekerd manê yew biz, vano yew zî mêşna mi girot dekerd manê bizan. Vano yew ser, 10 ser, 20 ser, 40 ser şi, vano ay heywananê jê ra yew colê heywana virazîya. Vano yew colê heywana virazîya, vano ara di 40 ser şi, vano ay merdim name. Vano rocê ay merdim hame, eger êdî extîyar bî û feqîr û, vano mi ra va selamu aleykum, vano va aleykum selam. Va ez yew serr ez hetê to xefteya, vano perê to het mendî. Willa ez feqîr a, ez perîşan a. Vano ti ay peranê mi bide ez xo rê pera pey kê xo pey çî bigîya. Vano ê va lê ez to, vano mi va to nêsasina. La va ez filan, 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 filan kes a. Vano mi şertêk vatî, vano ê va tamam va. Ey vano extîyar bîyo mi nêsasna. Vano mi got, mi va hadi bê ma şî ez peranê to bida to. Vano mi o xo ver şana, vano mi be manê bizan. Vano mêşnan, vano mi va enî ê to yî. Vano ê mi ra va kî la axay mi, madem kî ti peranê mi nêdanî mi, qey ti mi rê delxe kenî? Vato la çi delxe û çi çî yo? La vato an bizî, an heywan ez kuri ra anen na? Van vato la bo mi ra bo. Ez Allay ra tersena, wexto ti şî mi yew biz, yew mêşna girot, mi dekerdî manê cil, in 40 ser û enî zey, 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 ino heywan pêro ê to yo. Vano ay mêrdimî destê Allay rê ake, va ya Rebbî. Vano mela eno mêrdim ti nêkî ti biderdî, ti yew ta jê hizar kî, ti gedanê jê salih bikî, ti oxirê jê xeyr bikî, ti ezabê qebir jê ra nêwazî. Ya Rebbî, ti îman bidî jê, ti cayê jê cinet kî. Vano mi rê duê kerdî, vano heywanê jê mi teslîm ke, vano o şi. Vano ay mêrdimî va, ya Rebî, mi semedê to no gure ke. Ez to ra tersaynê. Mi rehma to ra hes kerdê, ez ezabê to ra tersaynê. Ya Rebî, madem ke ez tersaya, mi qaydê to rê ke, ti zî ena kerra tî gêrî bid. Vano kerra tikîna gêrî şî. Vano kerra gêrî şî, ey vano gilana nişnî vecî. Vano ay bînî ra va, va to qay Allay rê çi kerd ti vaj. Vano ay va kî, ya Rebî va, va mi qay, va ya Rebî ez axa bîya, malê mi za bi, mêrdimê mi za bî, eşîra mi za bî. Zerra mi yew keynek bî, vano mi çarna pî ca nêda mi. Vano keynek mi ra hes kerdê, mi keynek ra hes kerdê. Feqet vano pî nêda mi. Vano bandê mi va kî, vano 4 serî, 5 serî pey, vano cenêk zewcay, vano hîrê heb gedê ja bi, mêrdê ja şi rehmet. Vano aîle, vano a cenêk zî feqîr bî. Vano wexto ke şî rehmet, vano 4-5 serr sey tira şi, vano rojê mi dî yewî da berê mi ro. Vano ez şîya ke a cenêk a. Vano mi va xeyr o, va vato wellahî ez veyşan a, gedê mi veyşan î, ma perîşan î. Qay Allah rê yew çî bide, ez eno şand ber bida gedanê xwu. Va mi tira va kî eger ti mi reydi wardena roşena, ez paran dana to. Feqet ti mi rey nêwardena nêroşen, ez nêdan to. Verêna zerra mi to de esta, to ra hes kena. Vano cenêk bermay û tepa şî, şî kê xwu. Vano cenêk wexto ke bermay şî kê xwu, vano eno kerd, vano cenêk şî di rojî ra pey gêrî amey. Vano mêrik hewne va ti ameya, va e, va ti ay gurî qebul kena, va ez se ka, va başqa çarê mi çin o. Va çarê mi bibo, ez bişîn ba çî bida gedanê xwu pîjê jîn mir ka, wellahî ez nêkena, ez Homay ra tersena. O va başqa çarê mi çin o. Va cenêk hamey zere, va feqet cenêk recifêna, haway tûra aw recifêna, recifêna, virvirêna, va mêrik tira va, va qey ti tersena, ti virvirêna, ti nêweş a, ti felcî bîya. Va ney, va ez ezabê Homay ra tersena, va ez bê Homayî kena, va ez ay we ra tersena, va feqet gedê mi veyşanî, va başqa çarê mi çin o. Va mêrik zî yew rehma Homay kewt, va madem kî ti tersena, ti semedê rehma Homay tersena, la qey ez nêtersena. Vet, va çand to rê perê lazim, va and, va aho to rê bikşo, heta emrê to esto, gedê to xo rê bêrê borê. Qay Allah, sebîrî Allah da jê, va ya girot be. Va mêrik va ya Rebî, va mi ay zî, va mi qaydê to rê kerdo, va ti ena kerra fekê mixara ra hewan. Va kerra va xirr fekê mixara ra hewaney, va enî heme hîrê vecay teber. Demek kî gelê embazan, kê qay Allah rê yew gure wexto ke, kê durust bî, kê ke, înan êt rehm, Allah rehma xwu kê keno. Yanî qelbê kê yew nuqta esta. Namê a nuqta zî wijdan o. Namê jî nûr o. Ay nûr wijdan o. Eger wexto kê ay wijdanê kê çinê bi, ti se bikî venga, şew rojî nimaj bik venga. Îllehîm gerek wijdan kê bibo, kê heq bizanbî, kê huqûq bizanbî. Wexto ti enîna nêze îşo bînê pîs o. Yanî gurok ti qay Allah rê nêkî ay gurê bînê vengî. Gelê embazan, ena estanik bi ziwanê xwu mi va, mi ziwanê maya xwu va, bi ziwanê pî xwu va, mi ziwanê însanê xwu va. Rebbîm înşallah ziwanê ma zî mela pîl ko. Rebbîm înşallah toximê ma Zazaan zî vêşî ko. Rebbîm înşallah ma ra federa, ma rê yew federal ya özellik ya muxtarlix bido. Ma zî bi ziwanê xwu, bi urf û edetê xwu, bi key û kulfetê xwu, bi koyanê xwu, bi royanê xwu, bi asmên, bi istaranê xwu, bi herra xwu, ma xwu vacî, ma xwu bidî sasnayîş, ma yewnan persî. Ma bi ziwanê xwu ma duanê Homayê xwu rê bikî. Rebbîm, ti ma zî bêrî rehm, ti yew Zazakî, bidî Zazayan, bi federal, bi özellik, bi muxtarî zî ti bidî ma ya Rebbî. Ma zî feqîrî ma ezilmîş bîn, bo ma ziwanê xwu vîrî kerdo, şar nêverdano ma ziwanê xwu qalî kîn, zulm ma keno. Ha, ti enê guran zî qismetê ma zî biko. Ê ma zî yew dewleta ma bibo, yew federalê ma bibo, yew özellîka ma bibo. Ma zî bi urf û edetê xwu xwu vacî. Ma zî bi urf û edetê xwu estanikanê xwu vacî. Ma bi urf û edetê xwu duanê xwu bikî. Ma bi urf û edetê xwu bibermî. Ma bi urf û edetê xwu yewna persî. Ma bi urf û edetê xwu Homayê xwu rê duan bikî. Ayê ki mi goş daro, ez hemînan teşekur kena. Allah jîn hemînan razî bo. Xatirê şima hemînan.